Handak social media da viral chatkiba video amada Thounaojam Brindana arambai Jangol amadi Maitai Lipunda aranba yumfam yaudaba maral kaya sikiba aduna maram oiraga Mafam da khul ngakpa chatliba arambai Jangol amadi Maitai Lipulgi ichil inau singda chawna ninganaba ama fawale maram aduna Laan Loidriba Phaoba Brinda Thounaojam stage da wa Ngangbada Athingba Thamle haina chingkhong chingha singda khul ngakpa chatliba macha singi mama singna fondorakle Manipur Press Club da pangtokhiba pauki mifam amada apunba mama singi spokesperson Punyabati Konsamna haikibada Laibaki asuk luraba tanfam masida mahakna tungmang yengdana ngangpada ngangba asina maram oiraga thawai hakchang yauna chingkhong chingyada khul ngakpa chachariba arambai Jangol amadi Maitai Lipulgi thongmi singda moral down ohelakpagi machak ama oire Arambai Jangol amadi Maitai Lipuna iramdam asigidamakta thangjinlakliba khongthang ase lanai ki nate miyangbidamakta ni haibase Thounaojam Brindana khanglamdre Masagi political millets khara launabagi damak arambai Jangol amadi Maitai Lipulbu mingchan naba mahangna fongdokhiba wafam ado maraibang mazatida namthak tawbani haina mamasingna lawi mahak masamak hojik thokliba irang asida nongbata saruk yaruba misak nate maram masina Laan da saruk yariba amadi khulngakliba machasingi mamasingna fawriba ihul ado mahakna di khangnaroi Manipuri president rule chalaiba pamliba ase cookie sing khakta nalamdre cookie singa wakhal manaba Brinda su president rule pamle Pali balengak asida mahakna yengthiraga kadi maramgi lebak miyam punna awafamda tahanba pamlibano Thounaojam Brinda miyamgi yeknabani haina mahakna makatana haiki Stage da kakhala lengyanam yalaga view da phajana batawgunu mama ne khoi I cheli maitai gi magumba kaino nate pahai hajela ka pakcha chakada boya banate pangthaganu praja mayam Brinda Thounaojam na haibda tabiganu aidi hai masada nangna mama asengwa makta oitar boidi lau lampham da chachilao ma stage da karaga lan khomiro rajniti khomiro bot khomiro yade aduna ngarang su maitai lepungi mina ma se bot ko tawre Athingba Thamle na akhoi TV da kaida loi haibata jare ngasi jina landa yauriba isa sing mayam sigi mama oiba khoi mayam na karigumba la lek Loidriba da man stage am da karaga langi maram da wangang amaba stage du da gi chingdaba ngam ko to mama ngatani